Si. Tlawmpal te ka van share ta lai i rauh hlan ah cawk lai. Ka timeline ah ka van share ta lai. Ok, siseh atu hi pakua le kanmah lei in pakua le minute pakua a si cang i nanmah lei in pariat le Minute 45. Eh, si pasarih le si lai si. Minute 50 si cang. Si. Si cuti si ahcun kan van thok pah colh ko lai nangmah zong a rauh hlan ah tlawmpal ah nei ding na si caah mu. Si si. Siseh siseh. Si vawleicung khuaza ramkip ummi kan Chin miphun unau hawidawt hna USA Indianapolis khua in nan kut kan i tlaih hna. Tuzaan caan zong ah Kawlram thimnak kong he pehtlai in biaruahnak religious and political voi in kan rak nei ṭhan lai. An kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Share rak kan bawm cio hram u timi kha pakhatnak ah van sawm hmasat kan van duh hna. Se atu bantuk in na caan nai manh lo lio pi ah caan nan kan van pek caah kan i lawm i mah hi kan miphun le kan ram dawtnak thinlung he nan caan nan pek ti zongah keimah nih ka ruah caah na cung zongah kai lawm. I atu hi nazi pakhat hrawng te lawng caan kan neih caah a ran khawhnak chungin kan kal khawh kan van zuam lai. I tuzaan caan ah kan van chim hnga dingmi hi a luan ciami caan ah nan rianṭuannak le nangmah pumpak kong cun atu lio ah thil a cangmi biahalnak pahnih pathum hrawng cun 2020 in 25 karlak ah nan i tinhmi tete kha mah kha a part pathum in khan ka van ṭhen mah cu mipi sinah fiang tein nan khawh ding ah hika hmun hin kan van sawm i cuti si ahcun biahalnak chungah kan kal colh ko lai i pakhatnak bik ah van hal hmasat kan duhmi cu a luan ciami kum nga chung rian nan rak ṭuannak ah Kawlram chungah hin zei state le time dah a ṭhangcho cem i cu lakah cun kanmah Chin state zong hi zei tluk in dah a ṭhancho i a pazeizahnak dah a si timi te kha fiangfai tein nang kan van chim hmasat ding ah kan van sawm. A si. Atu hi kannih hi atu kanmah cozah in kai hnu i a bik in zapi theih cia a si bantukin kum 2015 lio thimnak ah khan pine ah Times of Umri silo pine kan chim kan zoh si ahcun Munpi ne pakhatnak an si Laitlang hi pahnihnak an si. I Laitlang hi 78 in teinak an hmuh ruangah atu ah kan pi zong nih khi mipi nih NLD party a thohkhannak kha a ti hma pio tabo in atu ah duh tamara tiang an tam pe. I cucaah cun atu ah duh tamara hi pine Tain le pine pumpuluk budget okatha a chiah tikah hin atu ah budget hi kan zoh si ahcun abana bia ah nizan ka chimi maka khan king ka nine te interview an tuah na ka pal mi zong kha a um mi ma kha ka von chim than lai. Tain le pine budget hi kan zoh si ahcun Chiang Khai zi lio ah hin kum nga chung pine budget an hum hi billion 398 si. I kannih hi atu hi budget kum khat a tang rih i kum li chung ah hin pine budget lawng te kan hmuhmi hi billion 982 a si. Cucaah cun budget kan hmuhmi hin Chiang Khai zi kum ah a let thum i a tam deuh timi kha hmuh a si ko. Cucaah cun budget hi kan zoh si ahcun Tain le pine i budget hi average i a tam a tlawm a tam i kan hi minung singa long kan si nain a paruknak ah kan hmuhmi a si. I cucaah cun kan hnulei ah Magui Wanci Cho Datha Aung Mu Nyo kha party phunpoi ah Chin Myo ta ne lio ah U Han Ta Mi he Tidim Tonzang party zung phunpoi in ka zulh lai tiah ka ti an ka zulh i Datha Aung Mu Nyo Magui Wanci Cho nih mipi sin a chimmi cu Magui Dai minung pakhat a fang khat kan hmuh nan ni cu fang li nan hmuh tiah khan a kan ti. I cucaah cun nihin ni ah hin kan zoh si ahcun kanmah kan kaika pakhatnak ah Hakha in Naypyidaw meeting kan kal ahhin suimilam 16 le 18 kan kan ra. Asinain atu ah kum thum kum li chung lam kan van rem tikah hika hin Hakha in Naypyidaw kan kal tikah nazi 12 lawng kan rau cang. I cucaah cun atu ah kan zoh si ahcun um bal lomi tuan ah khan Ciankhanzi lio ah khan atu ah Surbung vanlawng khi an rak thok cang. Asinain kum khat ah budget hi tain hna thawng longlong a si tikah kum hra kum 20 ah khan lim ding a si. Asinain duhtamara a vun kai tikah hi budget hi setui wunci nih estimate an soi tikah 37 billion di ding a si. Mah kong hi duhtamara nih Pi Thong Su budget committee ah a ṭin piak tikah setui wunci nih Laitlang cu a lut le a chuak aa kaih lai lo, kan sung tuk lai tiah ti a duh lo. Asinain duhtamara nih a ti ve mi cu kha a si ahcun atu ah Munpi ne Chawngsung myo ne hlei kan tuahmi khi billion 64 a dih. Asinain myo ne pakhat ca a si. Hitin hitin a win a i kan tuah lengmang caah dakaw Tayin ta silung nu si hin ni zong ah a tlamtling khawh lonak a si cu tiah fak deuh i a vun chim tikah atu ah kan pi nih a vun thoh khan i 37 billion kha kum khat ah an kan pek tikah atu Falam Surung vanlawng karong zong kha ai lim i atu hi atu thla dih ah phunpoi kan tuah lai kan ti nain COVID ruangah tlawmpal kan thon lai. I cu caah cun hi thil hi atu ah dutamara um thong in zik tuk in dah Laitlang hi mu budget kan hmuhmi le ṭhanchonak timi hi atu ah fiang tein mipi an i hmuhmi a si. A pahnihnak ah atu ah Palewa kal tikah cu hlan ahcun Sagaing time, Magui time, Paku time, Mandalay time khi Rangoon in Zakhain in a zar in kan rau. Asinain kanmah kan kai hnu ah Cikha in Palewa tiang hi meng zanga le meng ruk khi Senhei ti kal khawh ding in budget simanking kan sui i atu hi tampi di kan dih cang. Palewa le Matupi karlak ah meng 30 le meng khat lung aa phah rih lomi um i atu kha a zi paw in a thu budget in 4.5 billion an kan pek ṭhan i mah kha Senhei ti ka khawh ding in lam kha tu ha aa lim cang lai. Cucaah cun hi kong hi cu zapi mithmuh a si i kanmah kan kai hnu i Ṭhinta ka holh kan hlan si ahcun ṭhinta min ta i zapi hmuh a si. Hihi cu al awk a ṭha lo timi kha mipi mi hmuh a si ko timi kha budget kong ah chim ka duhmi a si. Siseh, kan lawm. Atu na van chimmi he pehtlai in nihin ni caan ah Kawlram Vice President Pu Henry Van Ṭhio he pehtlai in amah nih Vice President an kan ṭuan piakmi thawng in hin mah hihi kan hmuhmi hi project hi cu kan hmuhmi a si ko. I amah hi ṭuan hlah seh hi pawl hi ṭhanchonak hi cu kan hmu lem lai lo tiah amah thawng in hi pawl hi cu kan hmuhmi a si ko tiah highlight deuh in na van tuah khawhmi nang kan mipi theihternak ding caan ah tuah piak khawhmi um hnga maw? A si a ṭha. Cucaah cun pakhatnak ah atu vanlawng tarong ka chimmi a si. Cun a pahnihnak ah atu ah 4.5 billion zong cu Cikha Palewa lam caah a zi paw in kan ngahmi a si. Cun a pathumnak ah atu ah Hakha Leum Belami Seyung hi amah tawlrelnak thawng in atu ah COVID ruangah a si i atu hi thok ding si cang. Hi Belami Seyung hi kan thok khawh si ahcun Ṭhungcho tlang hi tlang hnih um i tlang khat ah sehzung pakhat kan tuah khawh si ahcun ni khat ah ei ting khat veve a chuak lai, ting hnih a chuak lai. I ting hnih a chuak si ahcun khika i sehzung ah khan dip khat ah 3800 in kan chuah lai. Atu hi Hakha Thantlang ah hin Belami dip khat ah 7000 a si. Cucaah cun Belami sehzung kan van tuah khawh a si ahcun atu ah Hakha Thantlang Laitlang hi dip khat ah 4000 fai phan lai. Mah tikah khi kan ruahmi cu Laitlang cu ruahti a tam i khuate tiang hi tlakrawh in sau sih. Thin le rua zong a pam ti lo. Atu Tuluk ram bantuk khin tuah usalaw cun kan lam kan sul zong hi ka ṭaya kan phan tikah ruahti a tam tikah kum hnih kum thum a rawk dih. Cucaah cun kan lam kan sul zong hi concrete in tuah dih usih timi simanking kan nei. I cucaah cun mah hi Balame Seyung hi atu ah a kong the kan vun phawh khawh tikah cun Kawlram ah a ngan bikmi Balame Seyung a si. Cun Sagaing Time, Magui Time, Laitlang ah kan hman khawh i a thleimi vialte kha atu ah Leumi lam, Surkhua lam i lam kan phoh cang. Paleu Bangladesh ke mengzan hi lawng si. Hihi mengzan hi motor ai dai re in atu ah kan kuat khawh a si ahcun hi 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 Bangladesh cozah he kan i chim kan i chim chom cang. I atu i kan balami se se hi Bangladesh a phan tiang ah dikhat ah thong khat in kan i chim thong kua in kan i chim chawn cang i hi vialte hi kan mun zuar khawh si ahcun kan rampi ca zong ah income kha tampi. Upadi ning tein Pi Thawng Su cozah nih amiak a hmu ve lai, Pi ne a cozah zong nih amah le upadi ning tein amiak kha kan hmuh ve ding a si. Mah kha kha pahnihnak a pathumnak ah atu ah Dutamara um thong in Lemyo zia hliasi simaing kimpi kha atu ah Pingti company nih kum hnih le cheu sa ve an tuah cang i an lim cang. Mah hi kan vun dom khawh si ahcun atu hi AA piatana um hlah selaw dom ding a si cang. I mi kawat 622 chuak ding a si. Na van mi cu Bondala yi takhwin khama si. Asalo so Lemyo si Lemyo khi Taindong lei khi. Okay okay. An myo ne a rak phan lai Zakhan ramri ah khan Taindong a chak te ah hin si a thlang te ah si mu. I Taindong ah hin kan tuah cia ahcun mi kawat 622 hmuh a si lai i mah hi ramchung kan hmanmi lawng si lawng i atu ah Bangladesh nih Lau sinin hydro power cawk ah a timh. Asinain Lau cu Kawlram a phiat hau zeitluk dah har. Asinain kanmah si ahcun direct in Bangladesh he ramri a chimmi kan si tikah direct in kan cawk kho lai. Mah lawng cu si hlah. Atu ah Manipur ah simaing kha atu ah save van tuah cia si i a tlam a tling si ahcun mi kawa 380 a pahnih in mi kawat a thong kan hmuh si ahcun Bangladesh ah mu kan zawr ve hna lai i hi pahnih Belame Simaingking le Zia Hliasi Simaingking pi hi a tlamtling tikah cun cahlan ahcun Pi Thawng Su cozah nih hin Pi Thawng Su a meeting in kai tikah bada bia ah Laitlang cu Pi Thawng Su cozah nih cawmchom mi ai kan ti pah ai kan zo pa lengmang. Asinain atu cu ma pahnih Simaingking a ngan mi hi kan vun tuah khawh tik ahcun mu Pi Thawng Su Tain le Pi ne level in bia zong kan chim khawh cang lai. Kanmah nih cozah pi kha kan tho win kan neihter hna lai i pi ne cozah zong ah state cozah zong ah phaisa kha mah le upadi ning tein amiak kha kan co ve lai caah hi thil pipa hi mu industry sehmuh a ci sa lo ngai hi hi dutamra um thong in hi thil hi a kong the kan phok khomi a si timi zong kha fiangter ka duhmi a si. Okay, kan lawm. Hi kong he pehtlai in politic kong a si caah question kan halmi kha kam khat lei in a theithiam lomi zong kan um kho. Sihmanhsehlaw keimah nih ka van hmuh ning dan te van tenh ka duhmi cu CNLD party nih an chimmi cu federal self determination tu kha focus deuh ṭhanchonak kha second priority bantuk ah khan chiah a si. NLD nih ṭhanchonak kha first priority deuh ah chiah bantuk a si. Hi kong ah hin hi pahnih thil kal ning kong ah hin nangmah nih zeitindah kan Chin state kong he pehtlai in a cuai na thlai ning a si timi te kha karlak te ah van tenh in van hal chap kan duh. Oh, hihi cu theih a si ko cu. Na thong si a chi khan upadi rak sui kum 14 chung an suimi kha vawlei cungah a sau bikmi le a chiakha bikmi upadi a si. Zeicahdah democracy he aa ralkanhmi mu federal pi thong su he aa ralkanhmi upadi a si tikah mah lio ah khin kum thong nih le kum hra ah anmah nih roommate pasarih kha an sui i debating kho khan roommate pasarih kha an sui i tuah lo awk a ṭha lo i na thong si a chi khan upadi an van tuah dih in na thong ta se ah khan election kan tuah lai ti kha vawlei pi thei khan thanh an than tikah mah kha zeidah ra hoi kan ti si ahcun Komisin pi thong su komisin sin in na thong ta se election ah a lutmi vialte nih khan na thong si a chi khan upadi kha ka koi song som me mu tiah an an thu lai ti si. Mah tikah khin kan nih NLD party bahu si committee za le 20 nih meeting kan chu i hi hi na thong si a chi khan upadi cu federal pi thong su he aral kan komi kha ka koi song som mi ti le ma kan thu kho lo. Nan duh a si ahcun lisa lai na ni tiah kan remh piak u tiah komisin le acozah sin ah ca kan tial. Acozah sin ah reply um lo tikah khan election kan lut lo i party tiah in kan phiat mi si. Mah tikah khan kum thong hnih le kum hra i zuiko bawi thimnak ah a lutmi vialte cu na thong si a chi khan upadi ku ka koi song song me tiah lehma a thumi an si tikah khan zei bantuk dirhmun an dir timi kha fiang te a lang ko. Cucaah cun mah khan tlawmpal te vun peh rih ning law NLD election kan lut lo tikah khan Kawlram mipi zong nih hi election le thimnak kha an seu sa ti lo. Vawlei zong nih khan zeihmanh a kong the an phaw lai lo timi kha an hmuh tikah anih an fim zer ve i kum thong hnih le 12 cia phiah ah khan kha a si ahcun na thong si chi khai upadi kha. ကာကွယ်စောင့်ရှောက်မယ်အစား Kawl holh kan hlan pah lai mu. ကာကွယ်စောင့်ရှောက်မယ်အစား လေးစားလိုက်နာမည် tiah kan in remh piak lai, nan lut lai ti maw ti an kan ti tikah mu i mah tikah khan ah nan remh siah kan lut lai kan ti i party kha a thar in kan phoi ṭhan i atu ah 2012 ciaphia kan lut kha. Ka chim duhmi cu kum khat le a cheu chung tlangcung ai thimmi vialte Hluttaw ah an kai kha. Federal pi thong su kha ka kha an au ngam lo, chin zong an chim ngam lo mu. Asinain NLD party Hluttaw an luh hnu le lawng ah dakaw federal pi thong su kha kan aupi i nihin ni ah ralkap zong nih federal federal an timi kha si cu. Cucaah cun an chim ngam lo le an rel ngam lo mi hu ko mi kha kan nih cu kan tlin si ahcun federal kan hal lai timi cu li le hrawl a si timi kha chim ka duhmi si. Okay, siseh, kan lawm. Cuti si ahcun 2015 in 20 chungah hin nan rianṭuannak ah Chin State dirhmun in center ah zei bantuk a picalmi hna dah Hluttaw ah nan halmi a si i zei bantuk a picalmi hna dah nan halmi chungah hin an kan pekmi a si. A cheukhat MP nih an chimmi zong kan theihmi cu NLD cu an hal hnga dingmi hi meeting tuah ta in cunglei nih hnatlak hnu lawng ah khan hal khawh a si. An hal hna ti bantuk a si tikah khan kha bantuk kha dirhmun kha nan dirhmun a si taktak maw timi te kha. Cun hi nan hal tik hin ṭhanchonak lawng maw nan hal, Chin State caah covo a simi hna te nan hal bal maw tuan ciami caan chungah timi te kha van hal chih kan duh. Asia ha le a pakhatnak ah Chin National Day mu, Chin Myota Ne mu, Chin Myota Ne hi ram pumpi zungkhan ni tuah piak ding ah Hluttaw nih in a ṭi kan pio i pi thong su ah kan hal. Kan hal tikah acozah in casin pi thong su ah an tin tikah kan ram pumpi hi a bana bia ah zungkhar ni hi a tam tuk. Cucaah cun atu ah um ciami Kayin amyo Kayin amyo tan de a dang pakhat pan ni kha um ciami kha hrawh awk a ṭha lo caah hi vialte pine a tangmi zungkhar ni ah kan vun tuah dih si ahcun kan zungkai ni le zungkhar ni hi aa kaih ti lo. Cucaah cun hihi cu chikkhat te um ta rih usih tiah an kan ti i mah kha kan awng lo hi ti ko si mu. Cun atu ah Lai thopui mu, khuado pui bantuk zong kha mu, a zei khom saman ah hihi kan zingci mu culture a si tikah a zi a ci kan ti Hluttaw nih mu zungpei je in in tamhmet piak ding in kan tin ko i a cu zong cu atu ṭhiṭhiam bantuk cu thil kha kanmah lawng kan si lo tikah pi nih dang um ve tikah khan um ciami tu ka hrawh a ṭha lo i hihi cu um ta rih seh tiah an kan ti i cucaah cun kan Laitlang ca a herh timi hi cu a herh ning tein kan tin piak ko timi kha langhter ka duhmi a si. Si si. Kan i lawm. A luan ciami caan kong he pehtlai in a donghnak ah fiang deuh ding tein pakhat van hal kan duhmi cu zeidah si tiah cun MP pakhat nih Hluttaw ah a sun an tun tikah mi khuin an rel. An rel tikah bawmhnak a rak phak tikah kha a hal min kha credit pek a si. Pakhat khat a haltu kha. Kha bantuk kha anmah ruahnak le an idea te kha maw anmah tein maw an i ṭial le anmah pumpak tein maw an hal maw si lo cun NLD nan si ahcun zapi zoh in hnatlakmi kha dah ai minung pakhat nih dah a hal timi te kha a tawi in nang kan van chimh fian ding ah. A si. Mah kha kha anmah bia Pi Thong Su le Amyota Hluttaw ku zale nih abana bia anmah le ne me a khual an tlawn i a herh an timi an tinpiami kha amah pumpak i tinpiami zong um ko. Cun kanmah pine Hluttaw le cozah ne in hihi cu Pi Thong Su ah tinpiah awk a tlak timi kha kan ruahmi kha ruahnak kan pek hna i an tinpiami zong um ve ko timi kha vun langhter ka duhmi a si. Okay, kan lawm. Cu vial cu van siseh law nangmah pumpak kong ah tlawmpal te van hal kan duhmi um. Atu ah nangmah na dirhmun in zoh ve ahcun minung kan dirhmun cio cio ah nuhrin nuhrin in kan chuahnak ah mi ṭha deuh le ṭha lo deuh ti bantuk, thintawi, thinchia deuh ti bantuk, thinsau deuh ti bantuk kan um le minung sinak ah cun pumpak dirhmun ah mi ṭha pakhat cu na si ve. I atu lio ah kum nga chung nan ṭuannak ah minung na si ca chambaunak tampi na ngei lai. Sihmanhsehlaw a luan cia caan chungah mipi lei nih siseh, na tlamtlin lonak an i sawinak ah siseh, kha bantuk thil rianṭuantu dirhmun in nan ton tikah hruaitu pakhat dirhmun in mah khakha zeitin dah tei khawh nai zuam zeitin dah na in zeitin zeitluk in dah na lung a rak fah ve miphun caah rian na ṭuannak hi hnu in bia le hla pakhat khat a um ve tikah kha bantuk pawl kha hruaitu dirhmun in zeitin dah na feeling ning timi te kha vang kan chim hmasat tuah law. A si a hmaan. A taktak ahcun Kani hi ṭawhlan zi kal ah kan tuah lio ah hin mu a bia kei hna hi songko kum riat ah kan pi nih rai le pi ne minung 28 kha songko le kum riat zun thla na hlei riat ni ah meeting an kan auh i mah tikah cun mithi U Van Lian nih nangmah va kai la ṭha bik lai tiah ti ka va kai ka va kai ve tikah khan zun na hlei ruk ni ah khan taring kan pu i a san kan kai. Kan kai tikah khan ma khan ṭhawlhan zi nih kan ratnak le kan i ṭhumhnak kha detail in kan hal. Mah tikah khan keimah kha Hakha i ka ratnak ka leisa le ka address ṭha te ka chimh hna. Asinain Rangoon kha atu ah ka hawi kanmah khua kan dawtu U Ni Hmung sinah kaa ṭhumh tikah khan ani kha vuan ṭhan a si tikah kai ṭhumhnak address kha a ping a dang i ka chim. Mah tikah khan mah zan ah khan minung 24 an tlaih hna i innsing thong in ah kum li an chiah hna. I kanmah pali zong kha an kan tlaih khawh lomi ka hei ti ko lai mu. Address theih lomi kha a ce cho in kum li chiah si ve. Mah tikah khan kan nu zong ka chawn lo. Mithi u va le ka chawn i kha kan dirhmun kha mah ti khin a si ka ti tikah a si ahcun bahu ah khan thong kan thanh tikah atu ah kan party okatha U Aung Sui nih mu a zei a si ahcun Laitlang ni kir zong ah zeiti hmanh a si kho ti lo i cucaah cun bahu tu ah hin Chinpi ne le bahu settuiji tawun in tawun kan i pek lai bahu ah zung na kai lai tiah a ka ti. Mah tikah khan Rangoon ah kum 20 dengmang ka um tikah hin zeitluk in dah Ṭhulhain zi nih mu kan caah hin harnak a kan pek timi hi chim lo a ṭha lo. Ka nupi le ka fale zong kha hitihin ka si ti ka chim duh hna lo, ka chim ka chim ngam hna lo. I mah tikah khan kum thong nih le kum thum lio ah khan Laitlang kha kanmah kan kal kan kal hnu ah khan setai in Kachin bi ne Sagaing tang kan kal tikah Beijing azi khin ka si. Beijing azi azi khin a si hnu ah kan inn zong kha kan pi a ce cho i an chiah chung vialte kha chepei kha si. I kan inn hi kum 20 le kum nga chung pi ne zung he mi ne zung he kan hman. Kum 20 le kum nga chung ah khan alak de in kum riat leng kha kan pi di pe zing a si kho nu khan cheipai i an kan tuah piak. Mah tikah khan adang cu chim lo Laimi cu biaknak le thudirnak kha khui le kawm he a thudirmi kan si tikah LBC hmanh ah khan LBC atu i hmanh ah khan member luh ding le Khrihfa upa ṭuan ding hmanh kha kan hawile nih an ka ang tikah amah an luh le Khrihfa upa ṭuan si ahcun kan biakinn hi an kan hrawp lo ti nan thei lo maw an ti i ka chim duhmi cu biaknak hmanh ah khan an kan cohlang ngam lo. Mah dirhmun kha kan si. Asinain mah lio ah kha cun ṭawhlan si kala lio ah kha cun a party luh le ṭhutdir kha cu chim lo lampi chawnhbiak ding hmanh an kan ngamh lo. Mah dirhmun ah khan a ṭhutdir mi kan si. I cucaah cun kum thong hnih le 15 lio ah kha cun mipi kan election hmanh ah khan thim ding minung kan um lo ruangah a fial i fial chom lawng te khan si. I cucaah cun mah lio ah kha cun a ning cang te a kal. Atu cu kum thong nih hlei ngai i kum 20 kan kal tikah a khuin a zi in a lutmi kha tampi an um ve tikah mu party chungah hi tainsa keimah hi party okatha le buhu committee a lo mu song a phoi wen ma zong ah hin a zan ka simi hi kum thong nih le kum 20 kum nga in kum ruk kha kan pi nih minung pahlei nih atu i kan hawi le u min a pa wen mu kan hawi le vialte minung pahlei nih kha kum thong nih le kum nga kum ruk kha Asia siang kan kaiter. Asia kan di hnu in kum thong nih le kum sari kum riat kha BC ah kan kaiter. I BC ah ai kan kaiter tikah siang kan di i kan pi nih a kan out i kha a chingpi in zung nan kai kho lai maw tiah pakhat hnu pakhat ai kan hal tikah a dang ka hawi le cu kan kai kho lai an ti. Kei cu ka kai kho lai lo ka ti. Zeicahdah ka fale tang sari tang riat tangkua minung pahnih an um rih i hi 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 siang kaiter lo cu ka si kho lo. Cucaah cun anmah siang kainak caah hin a chin a chinpi cu ka kai kho lai lo ka ti i a chin pai lawng ka kai kho lai ka ti caah kum thong nih le hlei thum mah caah khan keimah kha buhu a lo hmu song a zan tu in a ka chiahmi ka si. Nihin ni tiang a si ko. Cucaah cun Ka chim duhmi cu atu cu kum thong hnih le kum 20 a phan tikah a khuin a zi le ṭhutdan duhmi zong kha mi tampi an rak um tikah kei cu party okatha ka si ve tikah mu myone kip ah zeitin dah kan tei khawh lai, zeitin dah kan party a ṭhat lai ti lawng kha ka tuak i atu ah lesi acozah chungah a bia ah atu ah umang hendal Tidim in atu ah Mesazin le Simeon le Semu Wenci khi a taktak ah Ringkun ku um lio ah party ah khan zung ah khan takita ummi a rak a ra lengmang ka inn zong a ra ra cun Tidim lei zong khan vei tiang rian ka fial. Cu tikah Tidim ah kan sungh dih tikah khan amah kha a zei khom sa hmanh dah ka ti i atu ah Wenci in ka auh i Wenci ka pek dih si ko. I cun atu ah Palewa i kan hawi le pahnih kha U Kan Ting le U Pi Mi an um nain Wenci pek ding caah khan a tui cung U Kan Ting si ahcun catang tang sarih si U Pi Mi si ahcun pastor i si a tui cung a nei lom se Wenci pek ding caah har deuh tikah khan a hmasa U Isaac Khin kha kan au i U I Wenci kan pek atu ah a konglam ruangah khan a chuak ṭhan tikah U Su The kha kan au ṭhan u si. I cucaah cun chim duhmi cu keimah ani cun kan Laitlang hi zeitindah party in teinak kan hmuh lai i zeitindah kan sersiam lai, mipi hmai ah zeitluk in dah puling min ta i ri kan ṭuan kho lai timi lawng ka tuakmi a si. Cucaah cun cu karlak ah cu atu kum thong hnih le kum 20 thimnak ah cun a phunphun in a cunglei zong he hmuh ton khawh a si ve tikah hi tluk in keimah hi an ka ṭai an ka ṭaw lai timi zong kha ka ruat lem to. Cun an ka ṭai tikah buhu ka hawi le nih an in ṭai in ka ti si an ka ṭai si ahcun a herh ne ti cu rak ka check ko ca cu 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 ṭai ning tham cu a ṭai a khai ṭawhlan zi kan tuah lio i kanmah phaisa te i kan tuah lio hmanh ah pei ṭai sa ṭaw sa cu um ko cu. Cucaah cun a herh si ahcun an ka ṭai si ahcun nan duh le ra u law si rak ka tuah cu ti ni ka ti men i mah ka ka yu ka sai lo. Cucaah cun bahu ah ṭaisa zeizat dah phan zeizat dah an ka tuah timi hi ani ni ni nih an ṭain timi cu an ka chim ko. Asinain zeitindah ṭaisa hi an ka tuah i an ka ṭain timi hi detail in a ca cu ka hmu rih lo. Ni ni khat cu ka hmuh te ko lai. Cucaah cun nihin ni ah hi ti hin rian kan ṭuan tikah atu cu a khun zi in mi tampi mipi aiawhtu kan si tikah mi tampi kan si tikah hi thil hi kan tonmi a si timi kha mipi nih theithiam ding in ka chim duh si. Siseh kan lawm kha ka zawn te ah khan Chin ram ah NLD dirhmun in Chin ram ṭhanchonak ah nan i zuam cuahmah ve sihmanhsehlaw nihin ni Kawlram le Chin ram politic thil kal ning dan ah kan zoh a si ahcun NLD NLD a ṭanhmi hna cu Chinram miphun dawtnak a ngei lomi khi a lawhtermi zong kha kan um. Chin party a ṭanhmi kha lawng kha miphun dawtnak a ngeimi a lawhtermi zong kan um. Natein Chin state caah a ṭuan vemi nan si, Chin miphun nan si ve tikah hika zawn te i mipi nih kan hmuh ning dan te hi na hmuh ning dan te mipi sinah van chim fian na duhmi a um ve maw hi zawn te ah hin? A si hi cu lai Laimi cu mi tlawmte kan si i mu kanmah hi keimah zong hi a hlan ah cawngsa ka rak ṭuan i law ka si upadi ka si tikah khan masala party upadi le achikhai upadi le an law kha ka rak zum lo. Cucaah cun party zong ka lut lo i mah lio ah khan vuanṭhan ka ṭuan lio ah khan zei paoh hmanh kha an ka fialmi zong kha ka tuah duh lo. I a zi a khin a si tikah mu a zi khin a si tikah atu ah Hakha ah khan mu Teachers Union kan rak tuah i kan inn ah khan zung signboard kan tuah kan tar kan tar tikah mah lio ah khan Sazaci Bawi Hu tleicia kan pa kha ukatha a si mu i mah tikah kan inn ah minung pahlei li in Teachers Union kan tuah tikah ralkap cozah an kai tikah khan mah kha kan zungpi zong kha an kan ting i kan hoi le vialte kha kanmah he ne hni nai an kan pek dih. Mah tikah khan mah hnu khan keimah zong kha ka rian kha kal ti loin atu ah naingan zik um ve mi kha si. I cucaah cun nihin ni ah hin kan Lairam ah atu ka ti ka bia hmasa bantuk khan kannih NLD cu kum 20 30 ṭawhlan zi tuahmi kan si. I cucaah cun mah lio i atu ah kum thong hnih kum hra in party a tuahmi kan hawi le kha cu hlan ah zeidah an tuah timi kha zapi theih si ko. Cucaah cun Laimi hi mah ṭhutdan kawl ah maw party kan tuah maw ṭawhlan zi taktak kan tuah timi kha aho paoh pumpak he kan theih dihmi a si ko. Cucaah cun mah kha Atu ah ka chim duhmi cu kha kan zoh si ahcun Hakha Thantlang Falam kan nai zia a lo lo. Abanawi ah parliamentary democracy lio ah khan mu Hakha in Pu Hrang Nawl te pawl Tidim i Pu Mang Cung Nung te pawl nih CNO party an rak tuah. Cun Falam in Zahri Lian U Chong in Chin Congress an rak tuah ve. Mah tikah ka thimnak ah khan a tam bik a mumi CNO le Chin Congress an si ko. Mah lio ah khan phasapala a tlingmi cu minung pali te an si. I mah tikah khan mah lio ah khan Laimi MP vialte nih mu Zahre Lian hi mah lio ah cun Kalakat college in college ong ciami si. Ka Zahre Lian lawng kha penya si fimthiamnak a neimi a si tikah Zahre Lian nih Chin Ziya Wunci kha ṭuan seh timi kha an saduhthah le an i ceihmi kha si. Asinain central ah Phasapala cozah Unu cozah a kai tikah khan amah a party lo cu wunci pe awk a ṭha lo i Mindat Kanpalet in Singthang kha Chin ya wunci a pek. A pek i mah tikah khan Zahre Lian kha mifim cathiam si tikah Lairam miphun caah rian ṭuan ka duh si ahcun ṭuan khawhnak dirhmun ah ka dir ṭung lo si ahcun zeidah sullam a nei ti a kum voi ah khan amah nih Chin Congress a rak tuah ciami kha a kal tak i phasapala ah a lut i mah tikah khan Zahre Lian a zi Chin kha Unu nih a theih ve tikah a kum voi ah khan Zahre Lian kha Chin ya wunci a pek i Singthang tu kha Pi Thong Su wunci a ṭhial. Mah tikah kha Zahre Lian nih parliamentary democracy lio ah caan hnih bak kha Chin ya wunci a ṭuan tikah nihin ni ah a tuanbia ṭial awk zong um i rel awk zong um i nihin ni ah tuanbia a kan tantakmi kan pa pakhat a si. Asinain atu ah CNO i a tangmi mu Pu Hrang Naw te pawl cu kha a tai khai an um tikah atu ah an tuanbia ṭial awk zong um lo i rel awk zong um lo. Cucaah cun chim duhmi cu nihin ni ah mah khakha nihin ni ah kan i lak riangmang i ong min lomi kha mu kan ong min lomi kha Lai party ti sawsawh in mu kan ṭan tikah atu ah Laitlang ah Lai party timi cu panga paruk um mu aho dah Lai a ku sa pio ti hmanh hi kan thei kho lo. I cucaah cun hi thil he cu mu mah pumpak ṭhutnak kawl ah maw ṭhutdan kawl ah maw party hi kan tuah i kan ram dawtnak taktak in cohlan si taktak a tuahmi kan si timi hi kanmah le pumpak le sining ah fiang tein a lang ko i cucaah cun hi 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 mipi Hakha bik in Hakha Thantlang Matu mipi kan lung a fian awk a si ko timi kha langhter ka duh. Chin party nih ni ni khat kum kum khat caan caan khat ahcun kan Chin state hi an hruai ve hrim a herh ko ti an ruat maw? Ah thil timi cu abana bia atu ah hnathong si a chi khan upadi aning cang tein federal pi thong su in kan tuah khawh si ahcun kanmah state chungah cun minung timi cu a hleh cia mu zong cu um phung si ko um zong um te ko lai asanain nihin ni ahcun abana bia ah Chin timi kha atu ka ti bantuk cun Chin kha atu ah Khumi Congress an um ZNC an um ZCD an um atu ah CNLD an um CLD um mah hi Chin kusa apiu khawh di ti ti awk ṭha lo cucaah cun atu ah NLD hi Kawl party kan si lo zeicahdah National Party kan si zeiruangah an thokka hin abana bia Laitlang kan chim si ahcun Colonel C Vin Cio hi mu buhu ah a rak tel cang mah cu a dawt dawt a kal i nihin ni tiang ah tan le pi ne chungah hin buhu committee chungah hin kan tel dih i hihi Pi Thong Su party taktak si ko cucaah cun Kawl party zong an kan timi hi mai ti awk ti khawhmi thil a si lo pi National Party a si timi kha fiang tein theih ding ka chim duhmi a si. Nihin ni ah hin NLD Chin State NLD nih CEC CEC ah hin ai telmi member nan um maw? Um um a CEC ah buhu committee ah hin minung panga kan um. Mu minung panga kan um i buhu committee ah hin keimah le Hakha peng i U Huat Chum le U Bawi Khing cun thlanglei Laitlang i Upa Thang le U Myo Tha hi buhu committee vun kan si. I mah chungah cun atu ka ti bantuk cun buhu a lo hmuh song ti um rih i buhu a lo hmuh song chungah hin keimah kha atu ka vun chim bantuk khan buhu a lo hmuh song a zan panga kha kum thong hnih hlei nga khan nihin ni tiang kha buhu a lo hmuh song a zan tu ah ka tel i atu ah a dang tan le pi ne chung cun buhu a lo hmuh song chungah a zapi ma le hmiatta te an tel ti ko timi kha fiangter ka duh mi si. Okay, kan i lawm. Cuti si ahcun nangmah pumpak kong he pehtlai in van hal ṭhan kan duhmi cu a luan ciami thla hnih hrawng ah a cang cangmi kong he pehtlai in nangmah na dirhmun MP cuh khawh lo ding dirhmun na phaknak le MP Ni Sui Lian le Pu Sui Khar kong he khan pehtlai in tlawmpal te Chinram ah khan buaibainak a um. Khate kha tang deuh ah kan van hal te lai i hika zawn ah van hal kan duhmi cu kha bantuk kha Chin State i atu lio let's see Kawl holh in kan chim ahcun let's see i Hluttaw chairman na si ko na tein nihin ni caan ah hin press maw biaruahnak maw Chin State dirhmun i Hakha khuapi ah media i a dirmi nih biaruahnak an i ngeihmi kha nihin ni tiangah ka hmu lo. Hi kong he pehtlai in nangmah nih zeitindah na na feeling ning a si timi te kha kan van duh. Chin State ah khan cun cozah nih theihpimi media an si. Kan pawl he pumpak in kan van tuah sawsawh a si maw? Kha hluan chairman pakhat dirhmun pi a tuan cuahmah mi na si le kha problem na ton cuahmah ko na ten biaruahnak le press na ngeih lomi kha zei ruang dah si nangmah nih dah na duh lo ruangah dah chimphuan na duh lo ruangah maw si timi te kha van fiannak van kan tuah. Asi. Keimah hi party chairman ka si bantukin ti kha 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 party luin kong lam si tikah keimah nih kha chimrel le phuan kha ka duh lem lo tu ta si. Okay. Cuti si ahcun kan lawm pumpak kong ah hin van hal kan duhmi cu a liam ciami caan ah khan zeitindah thil a sining tak a si timi te kha mipi sinah nan kan fianh khawh dingah kan duh. Zei ruangah ti cun politics cu hmailei ah tuanbia a cang peng ding a si caah khan Pu Sui Khar Lian kha an khuami a si caah hmunhma pek a duh ruangah Pi Ni Sui Lian kha khatakhan a dirhmun a sinak si ti bantuk kha nai hrawnghrang ah khan a van thawk pah ngai kanmah Chin Facebook ah kan cun mu kha thil kong te ah khan zeitindah thil a sining taktak a si timi te kha nang kan van chim fiang kho hnga maw? A si ko. A hmaan ko. Kum 2015 thimnak lio ah kha cun keimah kha bahu ah khan mu Laitlang ca ṭha te ka tel i a bana bia ah atu ah bahu thimnak ah khan kanmah pine nih forward kan tuahmi kha bahu nih minung pali panga kha an thlenmi hna um. Hi mah tikah khan ka zoh tikah hihi cu teinak caah kan nih number one kan ruahmi si tikah Laimi hi mah le miphun ṭenge i kan um tikah khan balai in tuah khawh si lo. Cucaah cun mah kha vei thum tiang ka thlen lengmang i a donghnak ah atu ah ca kha ka vun zoh ṭhan tikah ni thum ni ah ka zoh ṭhan tikah atu ah Vuanci Cho U Salai Lian Lui kha Bine nih kan tuahmi kha Bahu nih an thlen. Zeicahtiah kan ti si ahcun Bahu nih khan Lesi MP kanmah sinah aa ṭhialmi cu Sele MP pek ding khan amah lawng pek ding ah khan upadi an rak suaimi um. Cu tikah khan Falam in tu ah U Zung Hlei Thang le U No Sum kha CPP i kanmah sinah mu MP in aa rak ṭhialmi an si tikah U Lian Luai a sa khan U No Sum kha an rak tuah. An tuah tikah keimah nih ka chimmi cu a vei thumnak ka chim lai ka ti tikah atu ah U Win Ṭhing nih khi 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 U Zo Bawi khi zeidah chim hoi lai harnak a kan pek te hoi lai khi tiah a ti. A hmaan ko No Sung ah ka chim ko lai ka ti. Zeicahdah U No Sum nan tuahmi hi bahu policy a hmaan ko. Asinain U No Sum hi a kum i 70 kum riat si cang. Cun amah a pinye chin hi primary a sin lawng si. Cucaah cun pine ah zeitindah ka hman khawh lai, ka hman thiam lai. Cucaah cun kanmah kan tuahmi Salai U Lian Lui hi ka ṭhehpiak ṭhan u ka ti i U Win Ṭhin nih a ka timi cu canai ngai lung ca chuah ciami na kan tuahter ṭhan lengmang tikah khamiak ah cuno ku ṭamin tete hnei sei de dukha pi le da no sung pa si ti a ka ti a hmaan hi no sung si a vei thumnak ani thumnak si no sung si ka ti i U Lian Lui zong kha amah dah kan ṭheh ṭhanmi kha si i atu tan thimnak ahcun pine kha zeihmanh ṭau in kan pe ti lo Bahu committee ah khan thimnak ah khan an thim i atu ah Dr. Zaw Min Maung Mandalay Time Wenci Choh kha ṭawin khan an pek. Ṭawin khan an pek tikah mah tikah khan Dr. Zaw Min Maung kha Mandalay Time Wenci Choh a si tikah mu thil timi kha cu ani kha Wenci Choh si kei hi Hluttaw ka si tikah ṭhi mu kha a tlawm. Keimah he aa ṭhi mi cu atu i Tamara U Win Min kha Hluttaw um chungah khan Ti ko lo ahcun NPUC meeting kan kai ah a bia amah a bia a chimmi cu kha a vei khat ah kan kai ah Tainlapi ne Hluttaw okatha du okatha vialte ahohmanh keimah nih kan theihmi an um lo. Chin Pyine Okatha U Zaw Bawi hi cu kum 20 chung Bahu party ah aa tuai ciami kan si tikah atu ah upadi a thar in Hluttaw kan ta hi kan tuah lai tikah Tain le Pyine Hluttaw i nan tuah ciami sacian vialte kha Naypyidaw nan phanh ah amah kut ah nan pek dih lai i amah nih zung ah siseh inn ah siseh rak hmu selaw cu ding in kan zoh cia lawng ah kan hma a kal lai. Hi hi kum khat chung ah dih ding kan si tikah ti tikah U Win Ming he cun Naypyidaw meeting kan tuah piak inn sile a zung sila kan tong hmasa i cu caah cun ka chim duhmi cu U Win Ming tu he khan rian ṭuan ṭi khat kan si. I Dr. Zaw Ming Mong hi ani hi ti ko lo ah thong a tlaknak in kum 2011 hrawng lawng khat a chuak. A chuak tikah na tong ta se ni cia phi ah khan ai thi mi Naypyidaw um cho um cho tikah khan Dr. Zaw Ming Mong he ri kan ṭuan ṭi bal lo. Mah tikah khan atu cu ani kha UNG cho asoya kan dah a ṭuan tikah Dr. Zaw Ming Mong he ai tong khomi a chim chawn khomi lawlawng kha taphet nain thil a kal caah thil thi hi pine in teinak hmuh ding in kan tawlrel mi vialte hi a ning cang lo i a rawk dih hi atu tan zong ah kan sunghnak um te lai. Hi kan sunghnak hi pine party i tawlrel mi kha mu buhu nih an kan hrawhpiak dih caah hi chungah hi kan sunghnak hi um te lai. Cun thimnak ah cun taisa cu zeizat paoh um ko seh, atu bahu ka hoi le nih anin tain te an ka chim dih ko, asinain biapi ah ka chia lo. Atu ah Saci Suikar Lian zong cu atu ah num nih kan tuah tikah aho paoh party ah mu thate a lutmi paoh cu thimnak ah lut khawh a si kuzle long caah. Mah tikah khan Saci Suikar Lian zong cu kum 2015 hlan khan party ah a lut i atu ah party pi Hakha Khayai party a dun zi mu si. I cu caah cun amah zong cu sandah an nei ve tikah Thantlang in ve a cu ve mi si ku le long caah i party EC nih me an thlak tikah Sama New Zealand nih a tei i atu Sama New Zealand a si. Hi kong ah hin Hakha zong Laitlang pumpuluk hi ani thim u law ani hi tuah u timi hi nihin ni tiang ah chim ding zong kai tim lo i hmailei zong ah khi bantuk kha kawl ka hlan si ahcun tape tapain tuah i mah le minung a si ruangah khan a ning cang lo i thil hi cu hlan zong ah tuah kaa tim lo zong i hmailei zong ah tuah kaa tim lo. Cucaah cun kan nih cu atu ah kum 30 le kum hnih, keimah hi 60 le kum hnih leng 30 kum thum ka tling ding cang. Hi chung ah hin kum 30 le kum hnih hi tawhlan yi chung ah mu nang yi chung ah ka um cang i cucaah cun thil hi a ning cang lo in thil a tim le keimah pumpak caah rianṭuan ding hi kan nunnak zong ah tim tuah kaa tim lo i hmailei zong tuah kaa tim lo. Cucaah cun zei bantuk soiselnak an ka tai zong ah mu upadi nih in zizu awk ka tlak seh ka zu ko hna seh, asinain keimah pumpak nih ahcun keimah ka dirhmun ning tein ka nun chung cu NLD party caah rian ka ṭuan lai i a hmaanmi le a dingmi policy ning tein kal le ṭhut le dir le rianṭuan kha ai timmi ka si. Kan ram ca zong ah a herh ning tein ka ti khawhmi cu ka thilhlan chung ka ṭuan lai i party caah cun kaa pe lai timi kha ruahchannak he ning tiang ka dirmi a si timi ka fiangternak ka duhmi a si. Siseh, kan lawm. Cuti si ahcun nihin ni caan ah MP ai cuh ding dirhmun in kan ruahchan lio ah i cuh kho lo ding dirhmun in nanmah le nanmah chung lila in i tainsa report nak um tikah nihin ni ah ai thimnak ah lut kho lo ding dirhmun na si. Hi hi zei ruangah dah an report an i tuah? Cun a cheukhat nih cun central lei in direct in MP cuh kho lo ding in khan a meng power in an rak tawlrel ti bantuk zong kha a si i mah center a cung lei in nangmah theih lo bak in an rak tawlrel i an i pheu kan ti lai maw? Nangmah bak in khan an i tuahmi maw, luh kho lo ding in an i tuahmi maw a si ko, zeitindah thil sining te a si timi fiang deuh tein. Zeitiah cun keimah nih in atu ka tuakmi cu kum 20 leng chung Central Bahu ah mu party caah rian kan ṭuan cang i a taktak ahcun atu cu kan caan hi keimah zong 60 leng ka si tikah hin hi hnu vawlei ah hin kum 20 leng ka caan kan nei ti lo. Cucaah cun atu cu kanmah kan khua kan ram te ah rianṭuan ni timi hi ka thinlung ah ka hmaithlak mi a si ve. I cucaah cun atu Ka ti bantuk cun ka ṭuan khawh si ahcun kan pi nih ca tu ah khan ṭuan ding tiah kai timmi a si. I mah tikah khan atu ah thimnak ah keimah kha Hakha myone a hmat pi ni in EC nih an ka tuah i mah ta ning te he kan ṭin ko. Asinain mah i thimnak ca kha buhu ah ka va lak tikah U Han Ta Ming le Dr. Aung Mung Yo nih Naypyidaw a hlat lio caah Dr. Aung Mung Yo kan vun kuat lai i Makui tu ah khan va lak ko in ka ti. I ti Makui ka va lak tikah media kha van than tikah ziah pi tu ah nin tuah tung an ka ti ka khuaruahhar. Mah tikah khan Makui ta wan chi cho Dr. Aung Mung Yo kha kan ina ka lo si te ai na chun chaw kan chum kan ei lai ti e ka ti ma khan na bia chu kan ruah i zeitin dah keimah hi pi ne ah tuah ko mi zeitin dah pi tu ah nei ka chia ka ti tikah ziah nangmah san dah a si lo maw ti kha ka ti ko keimah san dah lo EC ne in an ka thim i pi ne keimah ka hmunhma chia tu ah in ka tuah mi si ka ti i ma tikah khan a a si ahcun avaya hi thil cu nangmah san dah si lo mi cu Naypyidaw ah va kal lo mu da tha zong mi va tong a ka ti da tha zong mi mong kha tha ka ti i ma khan Laitlang kil lo i Makui in Naypyidaw ka va kal tikah da tha zong mi mong kha phone ka chawnh phone ka chawnh tikah a a si ko hi hi cu kanmah kan tong lai kan ruah lai a tha lai tiah a ka ti ve ko Naypyidaw ka kal tikah khan zan a si cang ani a rian ti zan a man li a kal a tlung a tlun tikah khan ya a si ahcun a thaizing kha man li tu ah ka va kal hnawh i a inn ka phan tikah cun amah kha kunsin ding ah a chuah he kan lui kan lui tikah a poi lo kei kha ka chim ta hna i amah a rak ṭin tikah rak ka thong ka rak ka than te u tiah ka ti i amah kha a rak ṭin tikah mu thong an ka than ka va lut tikah cun nihin cu ka man lo thaizing tiah kha a ti ko mah tikah khan ah sorry a si ka ti i mah tikah khan Naypyidaw ah ka rak kir i a taktak ah kan pi kha ka chawnh U Min kha ka chawnh tikah khan mu a si ahcun anmah kha vei an nei caah kan pi kha zing nazi 12 ah video conference kan neih caah a ti thong kan in that lai an ti cun U Min kha keimah tu nih nazi 7 cheu ah thong kan that lai a ti i amah ku zinglei a phan tikah amah nih chikkhat te phone a rak ka chawnh cucaah atu hi keimah hi program kha a um cang caah mu keimah he ka ton khalo sia sia cun via atu ah ka PSO ba ka von thlah lai i na ca tu kha rak pe te ka ti i zan ah ca ka tial mi cu keimah cu nihin ni ah mu pitu hlutdaw ah ah kuzale ah telna cha cun via a si kho sia cun thimnak ah Laitlang party vialte teinak ding caah online zi tu kha U Sawng party in ka tuah a ṭha deuh tiah ca ka ṭial tak mu i cu ta cun pi nih a ka pek khawh ve lo si ahcun online zi tu kha ka bawmh hna lai ta ca ka ṭial mah tikah khan kan pi kha rara an ka ti i kan pi nak ka va kal ka va kal tikah 12 le a cheu cang kan kal tikah khan an kal i kei nih khan ahohmanh lu khawh si lo mu COVID-19 he an ti tikah khan lu khawh si an kan kham an kan kham tikah a PSO kha phung ka PSO nih a chon ṭhan tikah amah cu rak thlah ko a ti tikah kan va kal tikah cun 12 a ti nak kha minute 3 lawng a duh cang mah tikah khan amah kha video conference kha nei cang caah zeiti awk a ṭha lo ca tu kha chia ta ko u law mah ti khin a caan um lo ta tiah i kan rak kian ka si i cucaah cun hi thil cung ah cun keimah nih pi ne ah mu kai timi a si kho ṭung lo si ahcun party online si tu kha biatak deuh in ka bawmh hna lai ka ti caah atu ah cu lo in um thannak a si timi kha chim ka duhmi a si. Cuti si ahcun mah cucun nangmah nih nai choice mi a si. Central nih thim lo dingin luh lo dingin tuahmi si loin nangmah tu nih khan i cuh lo ding le law tu khan nai duh thimmi a si tinak deuh maw a si? Oh, atu ka ti cu ca cu a chuak cang cu. Keimah ka pi ca cu a chuak cang cu. Cucaah cun pi ka tuak atu ka ti ka ti bantuk khan pi tu ahcun via atu ka ti bantuk khan pi tu ah thimnak cha cun pi ne online ji tu kha ka bawmh hna ka ca ṭha deuh timi ka tuak caah party ṭha ka si bantukin thim lo ding kha ka tuahmi ka si. Siseh kan lawm cu ti si ahcun nihin ni ah thimnak ah na lut ti lai lo tikah hin 2020 hi a har pah ko lai tiah na ruat maw? A kan tei ko lai tiah dah nai ruah nan cawlcanghnak zeidah nan lawh nihin ni? Ah, ya. Tei cu kan tei ko lai. Nain atu ah candidate kan tuahmi le thil a sining ah hin pine nih kan tuah ciami kha bahu nih khan a ningca lo remmi a tam tikah hi cung ahcun kan sunghnak kha a tlawm bik cheuthum cheukhat cu a si lai timi kha chim ka duhmi a si. Siseh, kan i lawm. Cuti si cun atu lio i thil a cang cuahmah mi president kong kan van hal tuah lai i Nuidam kong he pehtlai in a luan ciami caan ah Nuidam kha tuah nan i timhnak kong kha kan theih. I hi hin Hakha mipi caah zeitluk in dah ṭhathnemnak a chuahpi lai? Ṭhathnemnak maw a chuahpi lai, ngaihchiatnak, lungfahnak hna dah tam deuh a chuahpi sual lai maw? Zeitluk in dah check and balance nan tuah timi te kha mipi hi hihi an tuah ahcun a si kho lai lo ti bantuk tete thil zong kha a um caah khan nanmah lei nan hmuh ning tak te kha fiang deuh tein van chim ding ah kan Hi thil hi a ah tim mi si lo. Zeicahtiah kan ti si ahcun atu ah atu zong a ra te lai. Hakha mipi hi atu tiang ah di bia tlamtling a si lo mu. Mah cu a hnu zong ah a ra te lai. Cozah nih 12 billion di tiang in an kan tawlrel piak i tlamtling kan ngah lomi hi cu a hnu ah hi konglam hi cu a chuak te ko lai. I cucaah cun kan kai ka ah khan dutamrai U Henry Van Thio kha Lai tlang a rak kai i hi ti kong hi kan lung rak theih caah mu direct in Falam han ah voi ah ṭhut ta lo in Laiva ah ma kan a tong lai tiah kan ti. Mah tikah khan Pi Thong Su Wen Ci panga an rak phan ve i Hakha in ti kong kha Laiva ti kong kha voi ah ca i an ṭial i mah tikah khan nu le pa nih Pi Thong Su Wen Ci vialte kha a ningcang te kan khop ti hna. Mah tikah khan u u Myo Myo Pha Dun Jing Hu Ung Sa Aung nih a rak tlungmi Pi Thong Su Wen Ci vialte Dr. Aung Tu zong kha aa tel tikah a pek dih hna. Ung Sa Aung Wen Ci Hlun Ung Sa Aung nih atu i Laiva ti kong kha Pawa pui nih ṭha te khan sim piak. Mah khan nu tamara le atu Wen Ci Cho le keimah kan ṭhu ṭi a si ahcun ah a tang dem kha kan tuah chap lai i a tang dem tu hi Falam ca si selaw a cung dem hi Hakha ca siseh timi kha kan biachahmi kha kan ruahmi kha um. Mah tikah khan atu ah a tang dem cu kan vun tuah i 3.5 billion i ai lim cang. Ai lim i atu ah a cung dem kha Hakha caah lak ding timtuah kan neih tikah Wanti cho an in Falam mipi nih an siang ti lo ti kha tabok kha si. Mah tikah khan duh tamara hai kan ruah i zeitindah Hakha ti hi kan tuah lai ti kan lungre theih tikah a zei khom saman ah noi dem hi pingi sing ka rak thlah hna lai lehla tuah hna seh ti. I mah tikah khan pingi sing hi Australia, Canada nai ngai chia pi ding hi a rak thlah hna i a te hram le a ti kal di le umtu nih an zoh tikah mu atu i tikir ti hna na in a let hnih a ngan deuh a ṭha deuh a hmunhma zong a ṭha a ti zong a ṭha tiah i Pinya Sing nih mu geologist nih an ti hnu ah khan mah ah khan atu ah vawlei a tahtu kha geologist pawl kha a van thlah hna i thla hnih le a cheu chung dem khamnak ding ca vawlei khan tah a vei khatnak an tah ah khan an tah dih deng ah pe zakhat pe 60 an cawh i vawlei a ṭham ṭha lo ti an tah dih hnu ah a donghnak ah vara lei an cawh tikah khi a luan ciami kum a za khan landslide a rak sinak si hi hi cu a ṭha lo ti khi si. A si ahcun chaklei ta vun ṭhial ko kan ti i chaklei an vun ṭhial tikah an ta i vawlei khan ta tikah mu thlan hi le cheu chung a ṭha an ti hnu ah khan mah kha confirm tuah a si. Confirm tuah hnu ahcun duh tabra nih a ka timi cu kha a si ahcun mah noi dem hi tuah si ahcun billion 10 dih ding a si. Billion 10 dih ding a si i atu ah a vei khatnak budget pine budget ah hin a ngoh caah billion 2 rak a zuam u. Cun a vei hnihnak ah billion 3 pine cozah nih billion 5 nan na zuam lai i pi chong su ah billion 5 hi kai zuam ve lai tiah a kan ti. Mah tikah khan atu tan ah a ngoh khia pine cozah nih budget an sui tikah kanmah noi dem caah ka 0.5 lawng kha budget kha an sui. An sui tikah hi te ning te te cu zeidah kan tuah khawh lai ka ti i Hluttaw ziza meeting kha cu ding in ka au i bata te Hakha ti a harnak kong a sining vialte kha ka chim tikah Hluttaw ziza nih mu Hluttaw pu te an kan tho khan i atu hi 2 billion kha an kha kan chiah khawhmi a si. I cucaah cun atu ah 2 billion cu phaisa a tla cang. Cucaah cun a zei khom saman ah kan ti i keimah nih atu i lei a neimi vialte kha a cazin ca 14 an si. 14 an si i Hlutdaw zia zungkhan ah myomi myopha he committee he kan au hna i he tiah ni thum chung kan i ruah i thil sining vialte kan i ceih dih. Mah hnu khan a duh lomi aa changmi an um ve tikah khan mah kha atu ah data khan simi upadi cha U Sani Thang Cung le khuanu khuapa he khan ti in te ting sin in kan va len hna. Zawci hi cozah nih amah phungphai ning tein an pek ko hna lai. Mah hnu cun kanmah myomi myopha le khuami an i in ika pakhat le a tuah taktak mi hi ika pakhat a kai hi ika pakhat ah ting song ma kan in pek hna lai. Cun i hmun kha atu ah mah kha i lamka hmun cawngmi fast line ah hi i hmun hi hmun khat cio kan in pek hna lai. Cun atu ah lei thlam a neimi kha a ṭhialnak ding caah ting 30 in ting 50 in a hmet a ngan in kan in pek rih hna lai ti tiang kha kan ti hna i kan nawlpat hna. I mah chungah hin atu ah minung pahleili kan si an ti i pahra hnatlak si i pali lawng an tang. I cucaah cun hi thil hi cu atu i kan thawk mi si lo. Atu a luan ciami kum thong hnih le kum kua lio i Pu Ni Kung nih a rak thawkpi hna i Kawlram pengya sing vialte nih an rak zoh i a ṭha tiah i an rak domh amen an pek ciami a si ko nain budget an ti khawh lo ruangah an thawk khawh lomi kha si. I cucaah cun hi thil hi na zan ti ni tuah chommi a si lo. A hmasa a luan ciami kum hra leng ah khan Hakha upa le nu le pa le Kawlram i pengya sing vialte i an rak tuak ciami a si. Mah lio i budget kan ho paoh nih kan thawh ciomi zong kha ting 40 a tang i bank ah an rak chiah i a kar he cun ting 70 hrawng si. Mah kha atu savi tuahnak le hernak ah mah phaisa kha kan hman i atu hi hi tiang hi a phi kan chuahmi a si timi kha fiangter ka duhmi a si. Siseh kan i lawm. Atu lio thil a cang cuahmah mi he pehtlai in Thantlang ah a cangmi kan farnu Sui Hlei Ṭial kong he pehtlai in tlawmpal te van hal kan duh. Nihin caan ah hin Malaysia hmanh ah khin lamkam ah Malaysia cozah nih kan phumpiak seh law Laimi rianṭuantu dirhmun cozah dirhmun hruaitu dirhmun zong nan lung a fak cio ṭheo lai dah. I ram ah rak kan kua rak kan kuat piak ko kan khi nawl phu a si. Sihmanhsehlaw kan Chin ram Thantlang khua bak ah a lu ah phum a si tikah mah hi kong ah hin NLD zong nih zeitluk in dah hma nan lak nangmah pumpak hruaitu dirhmun zong hi an decision chiahmi hi a dik ko tiah na ruat maw zeitin te khin dah hi kong ah hin na hmuh ning le tuah hna seh ti na duhmi na duh ning a si timi te kha na hmuh ning te kha van kan chimh fian ve ding in kan van sawm. A si. Hi kong hi a taktak ahcun kan fanu hi COVID ruangah a zawmi zong si lo. Amah te cung in a voi ah a tla sual i a nunnak a liammi si. Mah tikah khan Malay cozah zong nih ṭha tein clear a si hnu ah mu tanzung in ṭha tein an min kuat i Kawlram a phan. Kawlram i Rangoon in Manli in khua tiang a rak phan. Mah tikah khua a phan tikah hil hi a cangmi hi ka khuaruahhar. Keimah zong amah zan ah ka internet ah an ṭialmi zong ka theih ko cu. Cucaah cun hi thil hi ka ruahmi cu aw kanmah Hakha i pine cozah siseh a hermi ṭavuan an neimi hi chim lo i a thli te an kal rua mu ti khi ka ruah. Cun Thantlang avia COVID 19 avia committee zong kha ziah Laimi an um lo maw ti khi ka tuah ka khuaruah. I cucaah cun hi thil hi cu a um bal lomi a si kho lomi thil aa ningcang lo tukmi thil a si tikah hi ah hin ṭawi a neimi hi mu zeitindah a zi kan zut hna lai timi cu ka tuak rih ko. Cucaah cun atu ah Laitlang ah ka ti ko kha Laitlang an rak kai tikah dawtnak in rian a ṭuan taktakmi ṭuan taktak lo timi hi aa fiang tuk. Cucaah cun kannih kan ti khawhmi cu Laitlang i a khun a zi le mu promotion laknak men a rami cu saupi um ti loin kan ṭhial piak kan ti an ṭhial cawh lengmang ko ṭhana kip si ko. Cucaah cun hi bantuk minung nih dawtnak nei lo i hi thil ummi cungah cun zapi bantuk i kan lung a fak i hi cungah hin zeitindah Jesuh na kan tuah lai timi hi thinlung ah ruahnak a ngei ko i asinain atu cu election lai a si tikah acozah le kanmah hluttaw zong kan i tong kho lo he tiah kun an sin tikah hi kong he biaruahnak kan nei kho rih lo caah si hi thil cu zeitindah action kan lak lai timi cu kan ruah ko timi kha vun chim ka duhmi a si. Oh, siseh kan alawm. Cuti si ahcun a luan ciami caan ah 2020 talk show kong he upa he biaruahnak tete tlawmpal te ka ngei i cu chungah an biachim chungin point ka lakmi tete a um i mah cu tlawmpal te review kan van tuah ṭhan tuah lai i Article 261 kong ah hin CNLD, USDP le NLD nih hmuhning phunthum in a um i NLD le CNLD le USDP cu lawlaw se an hmuhning ai khat te ko si. Le hin a point pakhat a ummi cu zeidah ruah awk um timi cu NLD nih democracy taktak hi a kalpi mi a si ko ahcun hi 261 hi a kham awk a si lo timi te kha si. US democracy lam a zulh ko ahcun zei ruangah kan ti si ahcun khatakhan hruaitu paohpaoh nih an control a si ah khan cun zei cu dah democracy lam cu kan panh khawh hna ti kha a si. Cucaah cun hihi a mi hi a palh deuh ko timi kha si. Zawn tiah nangmah nih pumpak na hmuh ning te a si a si si ka long ma ka kha a bai a ram bai kan chim si ahcun mu na thong si a chi khan upadi a rem ding ah atu an thong ta se ngil nga liu ah khan pyong le chin tain bi ti kha kat au pi mi si ta atu upadi rem ding in bahu hlutdaw myota pitu hlutdaw mu party kip minung 45 kan thim hna i upadi rem ding i thongthong le zasari le 75 tiang kha an chuahpi. Mah chungah khan rem ding caah kan vun nam tikah aho nih dah rem a duh lo i zeitin dah an ṭan timi cu zapi vawlei cung mi hmuh si ko. Mah tikah khan mah chung vialte ah khan kan rem khomi kan an theih ko kha. Matan masuin chungah khan mah phiah i matan suin lawng kha rem khomi a si. Cucaah cun zeicahdah Cenkhanji le NL ralkap party nih 261 rem an duh. Ralkap 25 um ciami le anmah phone nih zeiti tal in ah pine cozah zong kan phone kho hnga me timi kha a fiang ko cu ta. Cucaah cun na thong si chi khai upadi atu ah upadi rem ding i 3775 tiang hmanh ah pakhat hmanh rem kho lo i zeitluk in dah ṭan an lak i zeitluk in dah upadi rem ding ca an duh lo timi kha vawlei cungpi hmuh si ko. Cucaah cun atu ah zeirong ah si ahcun hi cho ṭi pakhat lawng kha rem an duh. Mu ralkap le a tangmi ralkap le atu i Cenkhai mahamei vialte effort i pine cozah ser kho si timi kha an timi si ko cu ta. Cucaah cun atu ah nizan lawng ka chim. Indonesia kanmah he aa naih bikmi kanmah bantukin ana sin in democracy ah an thlen tikah ralkap term khat lawng kum ruk chung lawng kha ralkap kha 130 mu hluttaw an ṭhu. Asinain a term hnihnak ahcun democracy phung he aa kalhmi mipi nih thimmi hluttaw ah ṭhut ding a si ko mi kha thim lo mipi hluttaw va ṭhut kha vawlei cungah ningzak a si an ti i term khat lawng an ṭhu i hnulei na thawn i atu ka Indonesia kha thimmi kuzale lawng kha hluttaw an ṭhu timi kha fiang tein hmuh si ko. Atu cu kum thong hnih kum hra in hleinga tiang an ṭhu cang. Hleinga i kum 20 tiang an ṭhu rih hoi. Kum 20 le kum 20 le kum nga tiang ṭhut an duh. Hi tiin ṭhut an duh peng rih ko si ahcun mu anmah an ṭhut chung paoh hi hi cho ti hi zeitik hmanh ah NLD nih in kan rem kho lo. Rem zong kan i tim lo timi kha mipi nih fiang tein an theih ding caah atu ah chim ka duhmi si. Oh, se se kan lawm. Ah cuti si ah zong kha a van kal pah cang i biahalnak pakhat te kha ka van lak ta ko lai. Hakha ah inn hmun thar nan nan samhmi hi a man a fak deuh tiah mipi lei ruahnak a um. Hihi hi a man tlawm deuh in zuar khawh deuh in zuar khawh a si maw timi te kha van hal. A si. Ta kha atu na vun ka chimmi a ṭha cu. Kan kai ka khan eka 100 mu. Kan tuah i hmasa vun ci nih kha vun tawrel tikah u a khin a tawrel tikah tinga cio lak tikah atu ah lam zong kan tuah kho lo, mei zong kan tuah kho lo, ti zong kan tuah kho lo. Mah tikah khan minung inn 200 kan pek hna i inn 50 hmanh sa kho lo mu. Atu khi mah chungah khan he cu caw si i inn an sak kho lo tikah atu kha minung pakhat nih hmun li hmun nga na cu caw si an i kul dih. Cucaah cun mah khakha tingkhan sa kan lak i cozah nih zakuat thar tuah ding caah hin budget a kan pe kho lo. Cucaah cun atu cu lam kan chun lai, lung kan pha dih lai. Atu ah zipun myong kalvat herhnak paoh kan tuah dih tikah khan atu ah mah chung i a dihmi khan tuak in a hlu kha ṭheter a si. Cucaah cun atu ah mah kan tuah dih hnu lawngah mipi nih sewin samu si inn sak khawh to cun lam la tuah khawh colh ti mei a kal khawh tikah khan mah lawng kha atu hi kan ong min ding a si. I cu caah cun hi thil hi cozah nih siseh a ṭuantu nih siseh piak khat zong hmu si lo. Mah i a hlu kha lam an chunnak zipuin an tuahnak cun lung an phak vialte kha amman kha atu ah kan neih chunmi i i u peng mu duhpi ni hmu nih khan sazing za khan tuah piak i mah i a dihmi kha va ding khan atu ah hmun kha aman te tuak mi a si. Cucaah cun kanmah a um hnga ding caah tuahmi kha si ko. Aho ca hlei hmanh ah hi phaisa hi piak khat zong hman a si lo. Cucaah cun atu ah Hakha ah hi zakuat khi a ṭha bik le ai dawh bik si lai. Zeicahtiah lam khi pe sawm dih kan tuah dih, lung kan phah dih, atu ah cozah nih a hnu ah concrete te kat ria van tuah dih lai i Hakha zakuat ah ai dawh bik mi i sanpiah i kan tuahmi a si. Cucaah cun zakuat a ṭhatnak ai dawhnak caah ṭuanvo a neitu nih a ningcang te a dihmi kha an tuak i hmun man kha an lakmi hna si ko timi ka fiangter ka duhmi a si. Ok, kan lawm. Hika zawn ah hin Sangceu Lian nih a halmi te hi van hal ta kan van duh hi kong he pehtlai in NLD nih Chin ram chungah hi khuapi le khuate thleidannak a um. Khuate hi tlau seh law khuapi hi ṭhan ṭhangcho seh ti hi NLD an policy a si tiin soisel social media ah an tarlang in mah hi teh a dikmi a si maw timi kha si. Khuate he lo seh law khuapi ah lut viar hna seh ti bantuk strategy nan suaimi hna a si maw? Thleidannak a si. A si lo. Cucaah cun ka atu ah khuate kip in lam le sul le hlei kan tuah dihmi si cu. I cucaah cun a taktak ahcun mah te i ṭhanchonak a duh si ahcun kan fale pinyazi ca le sipuazi ca zong ah mu khuapi ah ummi kha cu cu hlan i ahcun ummi kha cu a ṭha deuh an timi cu Hakha a rak pengmi ummi an tampi ko. Asinain atu cu kan kalnak ah mu Hakha ummi tu hi Kawl chom ei chom kan si. Khuate ummi lamasi kan tuah dih ahcun dum ṭha tein atu ah ua u mu tawre va hi cing u law ika pakhat ah mindat kan palet ah hin ika pakhat ting a za hmu khawh si. Cucaah cun nan khua chungah a ningcang tein dumhau thlaici nan cinmi hi company nih nan khua daire an lak khawh, nanmah zong nih motor ka nan zuar khawh. Cucaah cun atu ah lam le sul le hlei kan tuah piak hna hi nuamnak sawh si lo. Ṭhialkammi tlanglo kha hrawh in dumhau in Laitlang hi kan nunnak thleng usih ti kan duhmi si. Cucaah cun khuate tu ah hin voi ah ṭha te ṭan la u law dumhau ṭha te tuah u law nanmah tu taṭhe nan si lai. Khuapi ah ummi cu kuli hmuh chom e chom mi an si te lai khi. Cucaah cun khuate ah hin biatak tein simankin nih rian rianṭuan cang u timi kha atu ah thazaang kan pek hna a si timi kha fiangter ka duhmi si. Okay, siseh kan i lawm. Cuti si cun a donghnak lei ah future plan ah kan van kal lai i NLD nih teinak hmu law hi hnu kum nga chungah Chinram caah zeidah nan hal lai i ṭhanchonak leikap ah zei bantuk dah nan tuah lai? Zei bantuk dah hi hnu kum nga chungah teinak nan hmuh ahcun tuah nan i tinhmi a si timi te kha. Atu ah vai ah a pakhatnak ah mu NLD nih teinak kan hmuh si ahcun a bana bia ah atu ah hnathawng na se thimnak lio i cinya sa tai bantuk i tanyi ta ne pi lingin chen ji kha tan kan lak hmasa lai. Cun kanmah pi ne ah atu ti bantuk cun atu hi avaya Hakha College kha mu tasin in degree college si lo in Hakha Tech atu timi kha atu thlathi in phunpui kan tuah cang lai. Cun Pinyazi zong hi atu ah Hakha Pinyazi College si lo in Hakha degree college a si cang. Cucaah cun atu ah Mindat ah mah bantuk kha tech atu kan tuah. Cun GTI sianginn kha Didim Hakha Falam Thlanglei Mindat mu Matupi ti kha tuah kan i tim dih. Cun atu ah nanmah Europe le America bantuk khan atu ah Laitang zong ah hin tangra on in degree ngah lawnglawng ah khan minung sinak a si timi kha kan fale lungput um. Cu tikah tanghra an kai tikah zakhat ah pakul hmanh an ong kho lo. Cucaah cun atu ah kan pi NLD policy thong in a thet tai semu le mu a thet tai chong kha atu ah Thantlang mu Hakha a khua kip myone pakui kan i tim. Atu hi Thantlang zong an sak cuahmah. Mah kha kha semu a thet tai chong ah khan tangriat tiang a kaimi paoh nih kai khawh ding khi kan tuah. I mah semu a thet tai chong i anmah le ua tana an kai lai i mu tanghra ong kho lo me ti ko su mu. Mah kha kha a thet tai chong i an seu in anmah ua tana mi kha tha te an on si ahcun Hakha GDI ah an pe lai. Hakha GDI ah an pe lai i tha te i an on si ahcun diploma an ngah hnu ah khan BE tiang kai khawh um BE ME in PhD tiang lak khawh ding kha atu ah mi kan fale vialte ṭani ṭalai in mu ṭani ṭalai in hi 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 a tlamtlin khawhnak ding caah atu ah kan i zuam cuahmah mi a si. I cucaah cun kan ram hi mu kan fale vialte hi pinyazi kan dah siseh cun industry sehmu kan dah siseh a ning cang te ai zuam mi le ai biatak mi caah cun nilang hi a phunphun i pinyazi kan dah hi kawl piak khawh siseh timi kha NLD cozah a hmaithlak ni a si. Cun atu ka ti bantukin atu ah kanmah kan kai hnu hin mu kan pi nih atu kan timi cu cuhlan ah khan atu ah pinyazi college ah khan interview kha China pi nih dang an rat tikah an phit tikah atu ah nikum kum hmasa nikum kha pinyazi an phit tikah pinyazi wanjin ne ka timi ne biro ka tong mi Laimi hi sa to de khemia ro wa interview phit lu a yan to de ka ti ma kha asine mo zi chala Kawl i a rak kaimi kha an ngah dih an ngah dih ah khan Laimi cu khuate ummi zei bu tu an nei lai cucaah cu hihi a si kho lo kan ti i atu kum pinyazi college ah a phimi cu Lemin Song timi lawng kha nan leh khan lai kan ti i atu ah atu kum ca zahnih 83 pinyazi college a kai hnga ding kha Laimi lawng te kha an lak hna. Cucaah cun ka chim duhmi cu kan fale hi ca cawngmi paoh ca thimmi paoh cu anmah le kan ai cozah rian le sehzung a lo zung ah kho dih hna selaw mu kan ram hi anmah nih hin bia ni ni khat ah an kan thlen khawh lai i atu cu ramdang i ummi kan fale he mu pakhat le pakhat pehtlaihnak an tuah lai i hi ka lawng si loin ramdang ah fimnak an peh khawh lai. An rat tik zong ah ramdang ummi kan fale fimnak thiamnak a neimi he hiti hi contract an tuah lai i sianginn ṭha ṭha kai khawhnak alam zong an tuah khawh lai i ni ni khat cu kan ram hi kan fale thong in zakhat zakhat thlennak an nei tikah atu ah vawlei ah a ṭhangcho bikmi pi ne le miphun ah kan si te lai timi hi atu NLD cozah nih i hmuitinhmi kan nei timi kha chim ka duhmi a si. Si education he pehtlai in kan pakhat te van ten ka duhmi cu US ram in tahchunhnak van la ko ning la high school te pawl level tiang ah hin free in sian an kai, bus in an lak hna, an rak chiah hna kha bantuk ka si. Kan Kawlram dirhmun ah te kha level kha zeitluk dirhmun dah kan si? Kan Laitlang zong free in kai nak tiang kha cozah nih zeitin dah tawlrel lai, zei I mah zong kha atu ah ah mah le ti khawh tawk cu kan ram sipuazi chungah aa hngatmi si tikah mu atu ah a si khawh sia cun high school level, primary level ti bantuk kha cauk le bawphen hermi tete kha cu mah le ti khawh te kha a lak i kan pek hna. I cucaah cun atu ah pinyayi system zong thlen kan timi cu kanmah kan kai hnu ah kan pi nih mu atu ah ti ko lo ah kan ram ah pinyayi system a that lio a that lo ruangah kha kan fale siang kan kai ter hna, tang riat an ong, tang kua tang hra kha a song chelo cu on cost lo. Mah tikah khan Laimi kan neih lomi thilri kha kan zuar i a song kan chiah hna. A song kan chiah hna tikah caimpuai tang hra an phit tikah zakhat ah pakul hmanh an ong ti lo. Mah tikah kha a tangmi 80 kha cu lothlawhnak le kuli ṭuannak ah an kal ṭhan. Cucaah cun mah kha si la seh, ti hlah seh tiah atu ah kan pi nih an kan ti i atu ah kanmah kan kai ka bak in KG in sa sama te ka training pek a si. Atu cu tang sarih tang riat tiang piak a si. Kanmah kan tim la cun kum thong nih kum 20 le kum hnih kum thum hnu kha cun namah Europe le America system bantuk hin a ṭhet time kha tang 12 si selaw cun tang 12 ṭha te ongmi kha certificate ning cang tein pek in rian pek khawh siseh. Atu kan ram ah cu tang hra nih rian hmu khawh ti lo cu boi ngah lawng a si cu. Mah hnu cun tang 12 an phit tik zong ah khan abana bia bata paruk um lai i atu kum ah pali an ong lai. Kum voi an phit ṭhan tikah an sungmi pahnih lawng phit siselaw kan fale hi zakhat ah songkua hi cu mu degree lak kho hna selaw an zate fimnak lei ah hin a biatak hna seh timi hi kan pi i pinyazi policy zong a kan tuah piak pi cuahmah lio timi kha chimchih ka duh. Cucaah cun ram pakhat a ṭhanchonak ding caah cun pinyazi policy le mu a ṭhat lo si ahcun hi dirhmun kan phanmi a si ko. Cucaah cun atu ah kanmah he aa nai bikmi Singapore hna kha zoh mu Mr. Lee Kuan Yew nih pension aa din tikah zeitin dah bia a chim ta? Kei cu Singapore mipi ca zeihmanh ro kan chia tak ko hna lo mu. Discipline, discipline le education ma hi ro kan chia tak hna ti i atu Singapore University hman kha an tar ko. Cucaah cun nihin ni ah Singapore University cu vawlei cung top pahra hmanh kha a vun tel phahmi kha si i cucaah cu fimthiamnak hi atu ah kan pi nih hin number one ah maw mipi caah hihi target tuah i a kan tuahpi ciammam mi a si ko timi zong kha langhter chih ka duhmi si. Si si. Kan lawm tuk hringhran. A donghnak bik ah biahalnak ka duhmi cu kan Chin ram caah kan Chin miphun caah long term in kan Chin state kan Chin ram khi van cuan tikah zei bantuk muisam in dah NLD party nih hin kan ser lai tiah vision le dream kum 100 ca khin dream nan ngeihmi a si. Zei zei bantuk ram phunphai khi dah lo ve seh tiah nan vision ah nan i chiahmi a si timi te kha long nan planning te kha tawi tein van hal kan duh. A si kan lawm. I hi hi kan kai kai in kan tuak cia. Zeicahtiah kan ti ca Lairam hi kan zoh ca ramdang hi kan zoh chun si ahcun Pathian nih hin kan thingkung ramkung a tling te kan tuah piak. Saram zong tling te kan pek. Asinain Laimi nih Lairam kan phan ka i kan thingkung kan saram hi kilven zia le a zoh zia kan thiam lo. Saram hna hi nuamnak ah ka thlawh i ka i tha kha Laimi caah mu ma kha kan rak hman. Thingkung ramkung zong hi khual i a ningcang tein zuah in pawcawmnak hi a ningcang te hmang ti kan rak tuak lo. Cucaah cun kan duh po tlanglo kan vah mei kan khang dih saram vialte kan thah cang. Atu cu thingkung saram zong a dih cang. Cucaah cun kanmah kan kai hnu ah Kawhol kan hlan si ahcun Tabawa Pawincing le Tawain Tarisan Thingting zi hi hluttaw upadi kan chuah ko. I cucaah cun atu ah Lairam ah kan zoh si ahcun ramdang i kan fale kan unau hna nih nu le pa phaisa ning kuat tikah a tam deuh cu lo thlawh ti lo in meithal hna hi ting a za in a cawk cu. Mah tikah khan saram kha he a ning cang lo in kan kah tikah tu vate aw zong hmanh um ti lo saram aw hmanh um ti lo. Mah tikah khan atu ah upari kan chuahmi cu mu a rak um ciami kha ching et ne in a ti kan piu a ti kan fehter chihmi cu Laisin lo meithal in sa a kah i kan tlaih hna si kan tlaih kum sari thong tlak si ko. Asinain mah vialte le atu ah thingkung ram saram vialte zohkhenhnak ding caah a ah atu ah kan i timhmi cu sui piang tong la san hi ṭhial kammi tlanglo thok um ti hlah selaw dum hau hin zo usalaw atu ah kan ram hin hning ho selaw saram thingkung zong a ning cang te zohkhenh usalaw atu ah vun tuak u ca Pathian nih hi kan ram ah atu a ciami rumnak kan pek cu tawre ba hna kha kan zoh kan ngakchia lio ah cawna kan kawl ah mu khi a kung kha sang i a thak kan ti i fung in kan tuk i a hrial kan hrial mi si asinain nihin ni ahcun vawlei pi ah rumnak ah mu Korea Japan Taluk nih a van duh tikah rumnak kha Pathian nih kan tuak mi si ko asinain kan rak theih lo ruangah a si cucaah cun Lairam hi zeicahdah kan sifak ni pi nih a kan theih lo ruangah hi kan sifak mi a si i cucaah cun a pakhatnak ah thingkung le saram hi a ning cang te zohkhenh in kilven i mu Pathian nih a rak serciami ning tein kan tuah khawh lo hmanh ah ka atu ah thar kan van chuah lai i cucaah cun dumhau in pawcawmnak cun thingkung saram kha atu ah nannih America hram nan um bantukin cu hlan i dynamo in kan tlaih a phunphun para kan thlei a ningcang lo i saram vialte kan thahmi hna kha kilven i a va bia ah nga te hna cu Laimi kan phung a simi ngehring tein sei in duai in tlaih ding siau tein va siau ding cun timi te kha siseh law a ningcang lo tlaihmi kha khap dih usih cun mei a duahmi le mu a kilvenmi kha a ningcang te a zicu ding kha upadi kan tuah ko cang i cu caah cun atu ah Thantlang myo ne vialte Laitlang myo ne kan zoh si ahcun Thantlang khua khi ṭha te an zohkhenh zeitluk dah dawh zeitluk dah nuam ai du Hakha khi pakhat amah duh paoh i a caw pakhat a zuami nih a caw ei awk an ti mei an duah ko sakhi kap a duhmi nih mei a duah i he rampainak an hman ko cucaah Hakha tu hi kan tuah kho rih lo Thantlang cu anmah te i an i kilven kho cu bantukin adang myone kip zong ah mino le khuanu khuapa le khuaram kilvennak thawng biaknak lei tampi an tawlrel in kan bawmh i tampi a ṭha thluahmah ko cucaah cun zakhat zakhat tu ahcun zapi lungrual te i kan tuah si ahcun kan Lairam hi kan vawlei ah a ṭhangcho bikmi le a rum bikmi le um a nuam bikmi ni khat ram a si te ko lai timi kha vision ruatchannak tampi kan nei. Mah kha NLD cozah i aa hmuithlak mi si ve ko timi kha vun chim ka duh. Cucaah cun atu ah vawlei cungah a ṭhangcho bikmi cu auto he khi business ko. Khi tik i kan ram kan tuah khawh tikah cun vawlei pi nih an kan panh lai i an kan panh duhmi ram kan ser khawh tikah cun vawlei ah a ṭhangcho bikmi le a rum bikmi miphun kan si ve ko lai timi hi ruahchannak nganpi he rian kan ṭuan ko timi kha vun chim chih ka duhmi a si. Si Chinram cu Kawlram chungah sifak bik kan si, ṭhanchonak zong kan herh. NLD cozah nih nan ṭuannak cungah tampi ṭhanchonak thlennak nan tuah i cozah cung zongah kan i lawm. Asinain kam khat le party timi cu politic a si caah soiselnak zong tampi a um ko lai. Hoho an tlin an tlin cio tik paoh zongah. Cun nihin ni caan ah hin mipi nih an lung a fah cemmi cu JCB hi vawlei cawhnak a san ah inn inn sawhnak le hrawhnak ah NLD party chan ah an hmanmi hi mah hihi mipi an lung a fak deuh ko timi te kha chim ka duh. Hmailei ah cun a ṭha ngai. Laimi kan lungput a chia kha ning la ko ho kan thlan sia ca au tan chia mi hi a har taktak. Atu ah ni zai ka chim kha. Hakha myodaw sinnak ding caah hin A hmasa ah bia kan pa tleicia Sui pa U Van Kul nih he tiah Chin Usi zung chilnak ding caah pressure a pek hna. An rak kai i veikhat Chin Usi ka Kalaymyo an rak kai i a toinak kan chim sa cun Bembe Khem in min mei nih a khu i kal awk a ṭha lo tiah RTC pakul song an kiar ko. A vei hnihnak ah pressure kai tikah an rak zoh i Hakha umnak inn um lo an ti. Atu i Pi Rawta mu Dr. Tial Cung Lui in kan pa Thla Mong in thlaklei ah ka pa Tum Tlem pa te in i vialte kha an inn dak aw an lonh i kan i coka kan um ko lai an ti i Chingsi umnak ah inn a lak ah an ter hna cu pakhatnak ah cun pahnihnak ah Hakha Myo an tuah tikah khin atu khi kei dinlo sang kan ti lai mu electric sang khi mah khi ka pa sungtial pa u kumang nih a ka ruahmi cu kan kai ka ka zung in a ka sawh piak ka fa ma ma ram vialte khi Hakha ram uk bawi Zamhung ram a si ti keimah nih ro ko co ti mah tikah khan mah lio ah khan na vun theih ko lai ka nan ṭang a simi Pu Chan Hmung kha EPC myone hmu a si an khan an khan i mah hi EPC zakut ca EPC zung sang dang lei ca kan hman ko lai tiah an an ka hal ti hal a zate la dih cozah nih a herhmi cu la dih ka ti ka pek dih hna an ka timi cu nangmah ca hmun pakhat pahnih ta an lak ve ti kei cu Hakha mi ka si Hakha ram um ko lai lak a hau lo ti zakut pakhat a pek dih hna cun atu i Hluttaw zung le cozah zung KC sang tiang khi Thanghian ram a si i mah vialte khi Hakha mi ro sin Chin UC tlang vialte khi an lak te an hlit mi si Mah tikah khan Hakha Myo si khawhnak a si. Atu ah vun chim la atu ah Hakha hi Phuphu pai timi hi um taktak. Um taktak i ka chim duhmi cu a nei taktak mi Hakha Phuphu pai a nei taktak mi a dawtu nih cun free an pek mi cu. Atu ah piatana a simi cu zei si. Kanmah bantuk i khuate kan ra i kum khat an thor kan cin vungvei kan cin i Phuphu pai kan ti cu. Mah kha a ning cang lo i kan an zor cu mah tikah kha atu ah ika zaruk kha zakua de kan tuah lai kan ti tikah mu mi hrawl pawl nih a thli tein voi kha mipi khuate a rami zei thei lomi kha an zor hna cu mu an zor hna tikah mu kha kan vun tuah lai kan ti tikah kha a ningcang lo in a sami paoh kha hrawk dih u nan hrawh si ahcun i hmun kan in pek hna lai kan ti cu kan ti tikah i tiah anmah zei thei lomi a cawtu nih kan hrawh lai ti tikah a zuartu nih ka hrawk hlah an hrawk ngam lai lo tiah an thlauh hna cu mah tikah khan kan a toi lengmah si kho lo tikah a ningcang lo a zuarmi vialte kha minung kha kan tlaih hna i thong kan thlak hna kha mah hnu ahcun inn a sami vialte kha kha nanmah te ṭhet u nanmah te a ṭhet a ṭhetmi cu i hmun kan i pek hna lai atu ah anmah te i a ṭhetmi paoh kha i hmun kan pek ṭhan hna Catalo i ṭhe duh lo i seh nih a nammi paoh cu hohmanh i hmun kan pe ti hna lo cucaah cun hi hi a ningcang lo i Hakha i a rami a ningcang lo i vawlei a tuitangmi mekhrohrawl pawl a ningcang lo i rianṭuan mi pawl nih hi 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 Hakha vawlei ah hi an tuitammi a si timi kha fiang te ah ramchung ram le mipi nih mu nan theih hnga ding ah fiang tein ka duhmi a si. Si si a donghnak bik ah si Hakha kan Chin State ṭhanchonak ding caah NLD nih nan i zuam cuahmah mi nan vision nan kan chimhmi cungah khan kan i lawm. Keimah zong pakhat te ka lung um ngaimi cu Hakha khi Rungtlang zawn khin thlacamnak karlak hrawnghrang khi Skyway hi i tuah kho seh law. Sky hi tuah kho seh law mah hi tourist pawl ca zong income um lai kan Chin State a dawhtertu zong a si lai. A si si. Ka van ruat i hmailei ah kan Chin cozah a ṭuanmi paoh nih hihi cu kan thinlung te ah kan Chin ram sersiamnak, kan Hakha khualipi sersiamnak le tourist ramdang i Chin state Chin miphun a ummi pawl zong kan va tlun tikah va tlon leng kainak ah a ṭha bikmi hmun ah khin Hakha khi a lu khin van zoh ah khin cun khi ai dawh mi sila kha bantuk kha tuah kho hna seh la ṭha tuk hnga timi kha keimah zong ka ruat tawn ve. Mi ṭhanchonak cungah kan i lawm. A donghnak bik ah nangmah lei kap in mipi sinah chim na duhmi um si ahcun mah cu van chim law cun cun kan caan kan van donghter lai. Eh si ka lawm. Hi cu ca cu atu nu vun chim be pe khan mu. Atu ah du tabra U Henry ban chi hoi kan ruah mi cu mu nui dem kan van tuah kho lai. Eka thong le zariat ti tidil kan hmuh lai mu. Kan hmuh tikah atu ah rungtlang khan atu ah atu na timi kha khi atu ah ah thlacamnak tlang mu atu ah vaya kan hman lai kan timi kha mah ka ah khan atu ah vun tual si ma khan atu nitlak lei ngau thu tlang timi khi ma khan kalnak ding ca tourist pheinak ding ca tu kha sila tha tuk li kan ti mi atu na vun chim mi cu um mu i cu atu ah mah te khin noi dem kan vun to kha lai mah te khin vawlei cung tlon len duhnak ah thil a tlamtlin tikah cun kan hnu le pi sing nih cun mah taktak nan tuah kho cun Canada a rami cun Switzerland nak hmanh an mipi nih pan an nin duh hna lai tiah an kan timi si. Cun atuah Hakha hi Muro a si bantukin nikum kha shopping mall tuah ding in he tiah kan i tim tuah i kum khat chungah mu keimah nih developer kha ka kawl hna mu ka kawl tikah ka ngah hna mah tikah khan atu i Hakha khuathar certual ralhmung bawlung kun khi a cu hlan ahcun vaya pinya zi pa si mah kha kha kan tuah lai kan ti anmah hnatlak te an kan khuathar upa nih an kan fial mi si kai kan van tuah tikah pinya zi pa si lo in sipin pa kan tuah kum khat chungah mah kha vun pi thong su vun ci tiang kan tawre tikah kan tuah khawh a tla mah tikah khan tuah cang u si kan ti mah kha kan tuah tikah ralhmung bawlung kun khi hrawh a si lo mah khi lamri kan lai a thlang ah khan amah a ning te khin bawlung kun kha tuah piak ṭhan ding in mah bawlung kun tuah piak dah ding ca ma kal 1 billion di lai ti ka si tuah piak ṭhan ding thiam ka si mah tikah khan shopping mall sok ding caah sipin nih tender a vun au i a tlam a tlin lai ka mun ti ah khan Naypyidaw ka kal i meeting ka kai i mah tikah khan ka rak phan tikah developer nih khan ka zung ah an ra i ah sorry a si kan tuah ṭhan lai lo ziah ka ti taisa um a ti taisa um tikah khan mino pawl nih taisa an ṭial i minung 97 nih mah tikah khan Wenji Cho nih ah taisa ummi cu nan ṭuan zongah mah le via phaisa in tuahmi kha nan caah ah harnak nan tong sual lai kan ti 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 no so an tuah mah tikah khan shopping mall kha a rawk i atu ah mah company nih kha Falam ah atu ah dot thum mi pe zakhat pe sawm ruk i atu an sak i an lim dengmang cang nu le ma cu ca cun Hakha hi a dilna a sahnak a si tikah lung a rawk atu ta na du tamara a rat lio ahcun PTG wanci U Ting Min kha du wanci kha ra ve i atu ah khayang zong hla ni pi ne khong si zu pi ah khan pe zahnih pat tein amah thoi o sin a hnga me tabo in dot nga in pe zahnih pat in shopping mall sak kha atu ah kan i ting ṭhan. Cucaah cun shopping mall kan tuah khawh lai, nuai dem kan vun tuah khawh si ahcun Laitlang ah nan kan tlawn tikah cun atu i Sakai lai vei zong kha kan vun tuah khawh tikah cun mu Switzerland le ramdang nan tlawn bantukin nanmah zong atu ah Laitlang pan a duh sai lomi kha kum khat ah vei khat cu nan kan tlawng lai i kan ram ṭhatchonnak hi a zin a zan in aa let ko lai timi kha Laimi mipi sinah chimrel le phuan ka duhmi a si. A ngaitu nan dihlak cungah lawmnak ka nei timi kha a donghnak ah chim ka duhmi a si. Ka lawm. Siseh, atu bantukin a hram a thawk na dongh tiang caan nan kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Atu na meeting zong na tlai cang lai ti zumhnak ka ruat i atu bantukin na caan sunglawi biahaltu cungah siseh, mipi cungah zawnruahnak he nan kan pekmi cungah han kan i lawm timi kha. Si ramchung ram le mipi hmai ah chimrelnak le phuannak caan kan hmuh caah nan cungah lawmnak tampi kan nei timi kha vun chim chap ka duhmi si ka lawm. Si si kan lawm. An kan zohtu nan zate cungah kan lawm he vial in tuzan kan live kan donghter rih lai. Bye. Bye bye.